Kan sajak kalah Indonesia di Thailand ko ndak narimo batin den doh. Demi Indonesia, demi merah putih nyo Honda den ah. Den ingin baleh dendam ka Thailand ko ah. Kama ka den baraja lai ko ah. Deh, angek ari lai ko. Demi Indonesia, den pai ka latihan se ah. Kama den latihan yo? Den biaso ka lapang latihan nak, lamak situ mah. Ai latihan jo urang ko lai sanang jo ati den. Tambah jo bibit-bibit pemain bola di Indonesia kan. Walaupun den gagal waktu tu, tapi den sabagai pelatih den maju, den sabagai pelatih tanamo den. Ha, sia lu kah? Oi. Halo. Yang lu. Nah. Ngas kuang. Ado lah, tapi main bola siko be. Oh, ka ikuik latihan lu, ang? Iyo. Ah, tujuan ang untuak latihan ko? Tapi Indonesia samo Thailand kalah, pe. Ah, tu? Tu tapaso awak yang mancari apo lah kan. Cari lilik inyo lah, kai. Ka baleh dendam, ang? Iyo. Tu niaik ang tu lah rancak untuak Indonesia nah. Iyo, tu lah. Nampak cuci Honda rumah ni mah. Merah putiah Honda mah. Ma tahu den dang. Oh, iyo nak. Den siko jak tadi ah. Kok merah putiah Honda, kok a warna Honda, ma tantu den. Yo ka latihan ang. Iyo. Ndak, ko soalnyo den lah berpengalaman malatiah mah. Sana apak Yaya. Iyo. Misugi tahu ang? Hah? Misugi. Lai. Ha, tu den malatih mah. Talambek sabanta den nyo, ha, nyo tikung den dek Roberto. Sana den malatih Tsubasa mah. Pas ko samo tikung cewek ko mah. Iyo. Ai, kok latihan lah, ambiak lah bola lu lah. Ambiak bola lu. Iyo. Deh. Lai sabana paja. Ah, paja ni. Ni kalau ado bola. Amo siko nunggu. Ah. Yo ado bola yo. Tu ado yo. Demi Indonesia mah. Ah, tu yo tu. Emang itu niaik ang dari ati ang ko? Iyo. Nyo emang harus ado niaik di ati. Iyo tu lah. Aja den cak. Iyo. Tanang se lah, den aja ang ko. Manyipak bola pandai ang? Lai. Abih ko den aja ang tendangan, kayak apo tu, keko-keko lah. Keko lah. Kek tu sayo. Tanang se lah ang. Pokok ang hebat suak ah. Pi ang ka baleh dendam ka Thailand kan? Ah. Lah bara kali Thailand ngalahan awak durang. Itulah. Bisa 4-0 kalahnyo. Tah, mangka ati den batang mah. Itulah. Apolah, latihan nak lai. Lah. Ah, siko ang den ajak tembak ang. Ah, tak ulah siko. Ang siko, kama ang tu gawang ah. Ah, den kiper lah. Deh. Aden harus gol dang. Alah, aku kareh tendangnyo, antang ko yo. Kama ang tembak tu, deh. Deh, kama ang tembak. Sakadang antah gawang tak masuak dang tu. Itulah cara. Apo ang se den mah? Tapi ya, samo kadang, Bi. Tadi ang bapak den yang magadang, deh. Sakadang ko gawang ah, tak gol dang tu. Iyo, tapi wah, tembak den tu marencong niko ya. Ah, situ lah ah, den nasah kaki ang ah. Deh. Deh, sakadang tu gawang ndak masuak dang, Dopan. Itulah. Deh. Jan sampai model tu liak, Pan. Ndak tu. Tu serius lai. Serius lai, gawang gadang. Ang caliak situasi ang pas macik bola tu, ang caliak gawang. Gawang ang caliak. Deh. Ndak urang galeh pergede jaguang di stadion tu ang caliak tu. Deh, nak. Eh, tiang. Ah, siap ang caliak bola tu. Ah. Ang caliak gawang. Caliak kiri kanannyo, kama ka ngarahan. Deh. Ah, kalau ka kanan ang ngarahan, ka kanan ko ah. Ah, agak mamiriang badan ka kanan saketek. Miriang ko. Yo. Kok ka kiri, Tu yang kiri. Yang kiri pada kuang. Ah, pada tu ang. Ah. Kok cubo liak, nak galak-galak ang depan. Den sakali ko majang le nyo. Iyo. Lah. Lah. Ah, itulah berhasil lah tu, Mapan. Iyo. Lah bisa cetak gol lah, lah. Kek ko tembok ah. Ah, tu bilo rencana ang pai ka Jawa untuak masuak timnas tu? Ah, tahun 2000 apo lah? 2000, kini tahun 2002 kan? Yo, 2022. 2022. Tahun 2003. 2003 apo? Eh, 2003. 2000 bara? 2023. Ah, 2023. Alah, selamat ang ah. Jadi. Ang baleh dendam ang ka Thailand tu yo. Iyo. Tu dendam den juo mah ka Thailand tu ah. Ang harus juara, ang baok juara yo. Di. Ah, pailah ang lai. Di, den pailah. Deh, deh, deh. Deh. Piala AFF tu tahun 2024 deh. Manga capek na latiah den. Tu ilang lo kemampuan den tahun 2024 tu, ka den apo dah Thailand tu, ka den lawan. Baa caro den itu.